Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Noel nga iti agdama kat adda ijay Korea. Ngamsakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw, maminsan manen nga umapela kami kada kayo gagayam. Liklikan nyo ti dumngeg kan mang suportar kadagiti channel nga agre-re-upload iti drama tayo adagiti tugot iti danati biag. Kastamotan asaan kayo amamatpati kadagiti mangibagbaga nga addapay sabali a YouTube channel tayo gagayam. Agmay salaang ti YouTube channel tayo, amang parparnoy, wano mangmangted biag kadagiti padas nga ipatpatulodyo. Iso ti Ferds Caballero YouTube channel. Agmay salaang daytoy a channel tayo, kat datayo ti legit amang mangted biag kadagiti padas nga ipatpatulodyo. Dagiti daduma apakang kangaganyo iti daytoy a drama, taktakawon dalaang dagiti upload tayo gagayem. Iso atap no matulungan da kami iti laban mi kontra kadagiti impostor, scammer, ken sindikato. Iti Ferds Caballero YouTube channel kayo laang adungeg, no drama adagiti tugot iti danati biag ti pagsasaritaan. Kastamot ten nga i-like, i-share, ken i-follow you ti Ferds Caballero Facebook page, tapno kanayon nga updated kayo kadagiti uploads tayo. Shout out iti Arcebal, Lomo family ti Paagno, Pangasinan, Mamang Relit, Papang Junior, Dennis Bulaton, Kylie Denise ken Dennis Junior Bulaton, from Cheryl Arcebal. John Paul Obilas ken Shamie Rose Ayon ti Andorra, Europe.
Alonso Maliaga Tanyesa family, Esther Maliaga Domingo and family from Cuse, Maliaga, Alamo. Ramos family, Kylie Kanshairin Gray Ramos from Judith Ramos. Makablaawan pa'y ti Matusalam family ti Sitio Corpus, Quezon, Isabela. Limon Fernandez family ti San Juan, Isabela. Kastamat ang makablaawan ni Kagawad Felix Fernandez from Nelia ti Dubai. Gutierrez Galamgam Bautista Lagmay kan Pascual family ti Minusikwan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan from Ivy Gutierrez. Almida Mailen Marites Sharon Ira kan Leia from Gemary. Rumbawa family, Tatang Jelly Nazarene Angela Armel. Kastamat ni Alfea Ali from Melanie. Arsenia Bersaval, Josephine Velasco ti Binalunan, Pangasinan. Hoveng kan Judith Bersaval ti Bambang, Nueva Vizcaya from Leonora Bautista. Dandan Reyes Sario kan Rhea rin. Reynaldo Jose, Jan Dulay, Maricar Canta, Veronica Dulay from Josephine Jose. Kastamat ang makablaawan dagiti dancers dita San Miguel Integrated School ti Dance Sport Competition from Lucita. Happy birthday Mamang Jenima Bato from Leia Tripon. Salvador kan Pascua family ti Angadanan Isabela from Reynante Salvador ti Saudi Arabia. Clemente family ti Turod Luna Apayao kan happy second birthday Queen Sardea Clemente Kides ti Pasukin, Ilocos Norte from Marjorie Clemente. Intay nga ro din ituloy abasaan ti surat ni Noel. Dear Manang Emmy, kaimbag nga oras kada kayo amin nga awan labas, nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay lakuma, takanayon kayo anasalunat, tapno kanayon latamot amaliwliwa kami ana isem adumdumeg ken mangpadpadaan kadagiti pakasaritaan a maikikan biag gapu kada kayo. Adamot padas kumanang akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumeg tanam na maag a makaipaay daytoy ti adal nang runa kadagiti padak nga OFW. Sapay ko mga rod tamapilimat a maidrama. Ilingad daklaangan man ang itinagan a Noel nga itiagdama ket adda ditoy Korea. Adan pamilyak manang ket sigud amay saak a panadero iti lugar mi. Arapaap ko ti maadaan iti bukod ko a bakery, iso nga ikagkagumaak ti agtrabaho. Ngam saan nga umdas ti masusweldo, tapno matunoy ko ti arapaap ko para iti masakbayan ti pamilyak. Iso ana panunot ko ti nagabroad manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng di tapagilyan tayo. Nay, nagsapak amot ng asimrak, no while. Masapul tata. Amo nga naman ang ti-deliver tayo at tinapay. Malaksid itila ko tayo itangal daw. Nagkape-kapay kumasakbay arin ugyam tinagtrabaho Nalpasak tayo na balay tata. Napayagang nagpapaay kakanyak kas panadero Noel. Ngamadlaw ko akasla saan ka amabambandaw. Kasta talaga na dati bibiyagang mapamilya tatapilo. Ken no datarapap mo akayat mo atunoyan. Sana mabalintag sadot-sadot. Agpay sunay ta nga imbagambaraw. Arapap mo ka di pa'y ngaging gait at timadaan iti bukod mo na dirya. Huwag tata. Kaya't ko timadaan iti bukod ko na dirya na imatunan mi ida asawak iti masakbayan. Mayat dahi ta nga arapaap mo. Kas na imposible matunoy ko dahi ta nga arapaap ko. Natiya pagbasaran kat itagdama amat-mat gadak tatapilo. Maawatan ka, Noel. Ngam anus laang baraw. Dumtang tumatlaang ti aldaw, amaandaan ka iti kastuyan negosyo. Sapay la kumatata. Kaya't kumatamay payan iti nasaliwanwa na panagbiag ti pamilyak.
Dumteng tunay tangaal daw baro. Gapota nagagat ka. Agyaman na kiti panang patpatib kari iti pakinakam ko tatapilo. Talaga saan ang agsarden. Aging gay ti Jack matunoy tarapaap ko. Noel lakay, maturog kan. Anya pa'y ayat ipampanunutang. Ada ko matikayat kung ibagakan ka Marisa. Anya dayta. Mas na nakaserseryoso ka unay. Nabayagin na pampanunutag ti may papaniti da ito eh. Anya dayta. Anya nga tano. Agaplaya ka mapanagtrabaho di Korea. South Korea? Uy, bakit? Ada kami na mamok ang nakastrag iti may sa faktorya jay. Kalaat man ana panunot mo dayta. Kinapod mo na. Nabayagan na pampanunutag ti may papaniti da ito eh. Gapoy ti kwarta? Gapoy ti kasasaan tayo iti biyag? Gapoy ti arapaap ko para kada kayo kadagitan nakta. Ti maaddaan iti bukod mo a bakery? Amo mo't aday ta talaga ti arapaap ko saan ka di. Uwan, amok dayta. Pero ti matmat gadak lang dito iti pagsama kadak. Aday ang mapasamak da itang arapaap ko. Tsak kaya ta kanayon naklatan na trabahador iti bakery. Talaga kaya't ko ti maaddan iti kabukbukudan a negosyo iti masakbayan. Narigat ti mayadayo iti pamilya lakay. Nang runa ni Bea nga anak ta. Agladingit tulakit ti dayjay na awan ka. Amok day ta. Kahit day ta ti Jack kayat ang mapasamak na mabalbalin. Ngamtidkid daw ti gundaway. Iso ang makigasang gasa tak Marisa. Sigurado kan iti dayta pampanunutan. Dandalakit ti gundaway ang maidaras ti panakatunoy ko itarapap ko. Talagang aramidak bakit? Kaya't ko padasan. Mabutangak namin iti mabalin na mapasamak na awan ka. Amo matasipod pa'y kat saan tayo ang nagiin na dayo a pamilya. Maawatan ka. Ngamtsa karami dun di kastoy. Kung saan nakasigurado ang makatulong ka na tayo ti panagtrabaho kiti sa bala pagilyan. Sige, no dayta ti desisyon mo. Suportaran ka. Agyaman at Marisa. Amo ka sana masayang na iti panagsakripisyo para iti pamilyata. Marisa, naawat mo ka din tayong patulog ko akwartayo. Wala kay. Ay, wala gayang Noel. Kasayatan siguro ka agaraman ka ni Gcash. Gcash? Wala kay. Nalaglag ka nga ipatulog kay di kwarta. No Gcash di aramataw. Diretso pa'y kanya ipatulog mo ang kwarta. Nay, kasta ka di. Nagmayatan nga eh. Ngam, mabalin ka di day tang oradak dito abroad? Wala kay. Kasta ka komportable di ang ipatulog di kwarta. Pabain ni Gcash. Tinasayaan. Isurog ka no kasano ka ipatulog kay di kwarta ini Gcash ko. Lakay. Malaman nga rod Marisa. Apag isota sa anak ang makumikom itaka nito. Isuro nak no kasano nga aramatag ti Gcash. Bakit?
Nam ay gayang magpaisong aramaten ti Gcash na ipatuludak iti kwarta Marisa. Agasam, tanawat mo adhagos ti in-transfer ko iti Gcash mo. Kung nagtumod nga minkan ka, ita, amumod ha? Iti lang ng Gcash ko ti pangipatulod na iti kwartami. Wan Marisa, ti pagsayatan na pa'y, saan ka na mabanog ang panmangiruwar iti bangko iti kwarta nga ipatulod ko? I-cash out mo latan no kwa. Talaga man. Good. Kumusta ka di sa trabaho? Okay lang mo't bakit? Saan na yan narigat ti trabaho mi ditoy, ken ado ti kadaraan tayo katrabahuak. Nasayaan na rin ano basta. Ay, wan gayam, ada kumayuman ko kon ka. Anya day na? Ada kaming katrabahuak ditoy, nga ada ti amam muna nga ada bakery na iti lugar da. Ket nasa una kanyak agbirbirok kano day dya iti kasosyo na iti padakkelin na bakery. Good. Anya di plano? Kasla kayat ko ti makisugpod. Tapno makinak no kasano ti taray na, no may sa akon kadagiti agtagi ko iti dayja bakery. Sigurado ka, Noel? Mapagtalkan ka di lang day na tao. Panag ko nakat mapagtalkan nad bakit? Na nakasarita ko niti video call. Inyam amunak ti katrabahuak ditoy. Sigaman, no anya ti desisyon mo. Yakwas nala na, no adayo dito lugar tayo. Sana bali bakit? Di mo pagdanagan, tada kami matandang sarsarita. Ipakita damot amin na masapul iti bakery. Masapul lang nga aginvesa kiti kwarta para kadagiti kasabulan. Ta pabaruan mi kano amin ang maaramat ijay tapno may mayat mo't lang ti taray ti negosyo. Alangaro, sikat ti makaam mo. O sige nga rin bakit, ta agsarita kami mo naninton madamdama. Iyawag kung tadagos kan ka, no anya dagiti mapagsaritaan mi. No anya ti rumbang ang mapabaro, wano ma-renovate para iti bakery. Marisa bakit? Nakapagsarita kami ni tagbali na kasosyo. Naipatulod ko mo tanti kwarta kasapulan na. Kasta ka di? Wan Marisa, amok nga umanayin day dya pangrugyan mi. Nakaraglag sa kahalakay. Wan bakit? Nakamaudyanan na. Adan negosyo ta. Oray no nakisugpun talaen. Pangrugrugyan tan day jay. Adamot la pagmamaayan ng di pa nagtrabaho dito faktorya. Anya nga di ko na di kasupon mo. Mangrugida ka nun nga agatang kadagiti kasapulan tapno maka-operate man nun di bakery. Napinpintas ken nalawlawa ka nun ti bakery apama na maurnos dati amin. Adamot din patulod na kanya kanadawan. Nalawa di bakery, bakit? Nasayaan na rin bukas na. Kasla makitkita ko na dandanin maton oy dagitara pa apta Marisa. Kat agyaman ak unay itinamarswa. Arapap ko at talaga ti maadaan iti bukod ko a bakery manang Emmy. Malaksid nga arapaap ko daytoy idipay. Daytoy ti makitkitak awagas. Tapno inton ag for good akon dita Pilipinas. At dantulat ta pangalaan mi kadagiti pagkasapulan mi asang kapamilya. Iso nga idi nakarugiak ang nagtrabaho dito'y Korea. Talaga nga ingka gumaak tinagurnong manang para iti negosyo nga arapaap ko. Agingga iti addain rekomenda ti katrabahuak akalugaran da, akayat na ti makisugpon iti negosyo. Kat na iranamat at ti arapaap ko ang negosyo a bakery ti negosyo na. Iso asaan akon ang nagpangadwa ang nakisugpon iti nasao ang negosyo. Bakit? Nakitam ka din dagiti in-forward ko kung kaaladawan ti bakery ang nakisugpunak. When Noel, maragsakan na karon, nagpintas na di a bakery. Kat dandanin samot man mang lukat,
Talaga dandanin manglukat manen Marisa. Iso ang nakarkaro na ganado ang agtrabaho. Tamalaksit iti sweldok dito Adan tun sa bali a source of income tayo. Parang sa akan at matunay na tayo. Di mo matunay banugan sa bagay magtrabaho, Wen, bakit? Excited ak ngamin nga oray awanak ita dita. Amo kakabailan ti partner ko nga imanihar ti bakery. Tapno nakarkaro arumang ay. Sigurado day ta, nasigot mo nakas na dinegosyo na. Kira sa bulan na lang siguro di nagisosyo, tapno mapadakkel na lang si bakery. Wen, bakit? Kastamat ti kunana kanya. Kahit saan ka nung agnanag, takanayon ka na amang ipatulod iti ladawan. Tapno kasla dakmot lang iti ayan na, tunggal makitkitak na iti ipatulod na aladawan. Sapay ko ma, nagtultulo yan da ito'y anapintas agasat at itnan kadata, Noel. Sigurado day ta Marisa. Amok amang rugin amaton o ita dagita arapaap ta para iti pamilya tayo. Hello, Tata Pilo. Pasensya ka na na-istorbo ka Awal man di amon sa luwal. Ay magkaroon na sa lagit ng magtawagan. O kumusta ka ngayon din Anyan ay ko Nasayatak mo dito Tata. Ada ko matikayat ko ayuman kada kayo. May papaniti nakisugpunak a bakery. Anyan ka din ay sa luwal. Pasok namin dito yung patulod da report may papaniti bakery. Adadag iti gastos ajak maawatan. Kas kumaiti anya paraw. Ada ka numanan masapol nga i-renovate da. Idinto ta nagpa-renovate da idinapanlaan nga bulan. Ken ada ka masapol agatangan a maaramat iti panaderya. Kasla na kaskas da mo tayo sa luwal. No, agdamag ka kadakwada. Dapat nakasagana ngay palawag da kanyak. Ay, umdas ka din si palawag dalain ka. Tapno maawatam na kita paraw. Diyak nga ron mo, Tata Pilo. Noel, naglagi pa anarigan yang imanihar iti negosyo no anda ka iti adayam. No saan mo ang makikita kahit mo asawan? Adamot kiti di kasugpon ko Tata. Iso titinalit ko amang imanihar. Kabayatan ti kaawan ko dita Pilipinas. Kasayaan no basta. Di ka basta ang ipatulod iti kwarta. No saan ka mo't asigurado iti pangaramatan dawal. Hasta di maibalakan kukit ka baraw. Uwan Tata Pilo. Saan na amin ang pagtaltalkan tayo kat ako na asalimot-mutan ti kwarta ang pagpambanlugam di ka malasiw na aw. Agyaman na kitibalakan yu Tata Pilo. Agyaman ak munay. Naimbag ta naggranata Marisa. Kumusta ngayon ni Noel? Nakapagsarita kayo kadain maipapaniti bakery. Nag-video call idirabi itata. Imawag ka naman ng tikasosyo na iti bakery. Kasapulan na ka naman ng tinayon ti puunan da. Nay, para itaan niya ka naman ngay. Ada ka naman ng masapol nga improvement iti bakery. Adun samot una yung tinaipatulon ni Noel a kwarta iti kasosyo na.
Da itamot ti ibagbagakkan kwa na tata. Aw, anya ti kung nanangay. Dakdakkel kano ti maparwar ti bakery, numalpas dagiti ibagbagada nga improvements arumbang ama ilepas. Sa bagay, iso ti makaamo at isuda kat nga ron ti agsarsarita. Ngam no para kanya, saan ko mga agdardarasudos ni Noel no maipapanan iti kwarta at ipagsasaritaan. Ni Marisa tag video call. Bakit? Apa nag-video call ka? At ako makayat po adamagan sa plan. May papanitian niya. Manumot na bulan nga go-operate ti bakery. Ada ka din nagsubli ti kunam? Di gastos mo? Awan pa'y mat, ta sumubsubbot na kanupay lang ka dagiti nagastos. Lumadon din ay patulog mo akong kakanakwada. Wen, amok day ta Marisa. Saan ka di amas-mas daaw? Maslaan naman di amapas-pasama. Maawatan ka bakit? Ngayon di ka unag dandanag. Paaliwan ta pa'y kadagiti sumarsaro no abulan. Ang mga numayat ton ti taray ti negosyo. Sana balit awan mo ton ti masapol nga improvement ken paggastusan. Ta napabarumot amin na nakasakulan ijay. Ano isutin mo na? Madanagan ang namin. Ang mga damot kung saan anasaya at mapaspasama. Gamutawan ka din yung Pilipinas. Di ka kadi agdandanag. Taka na yun nakmut anak ka monitor. Amo ka sumaya ton ti taray ti amin. Bakit? Gaputa talaga nga arapaap ko ti maadaan iti bukod ko a bakery manang Emmy, imanugutak ang nakisugpon iti am-am mo ti nakatrabahwak dito Korea. Amin nakasapulan para iti renovation kan repair iti sigodon a bakery da, timulungak manang. Gaputa physical mat nga awanak iti ayan ti lugar da, pasig harod a kwarta ti impat patulod ko, aging ka iti nang lukat manan tinasao a bakery a nakisugpunak. Kasta unay tiragsak ko idi inyawag kanyak ti kasugpun ko nga operationalan ti negosyo mi a panaderya. Excited ak pay ket di idin nga umawat mat iti binulan a bingay ko iti mapaspastrek ti nakisugpunak a negosyo. Ngam tinakaskas dao manang manon abulan tinapalabas manipod impakaamu kanyak ti kasosyo nga agaw operatan ti panaderya mi. Awan matlaangan ti maawat wenno uray ibaga na lako maabingay ko iti mapaspastrek ti negosyo mi. Inawagak man nga ruden ni Tata Pilo. Tata Pilo, pasensya kayo na mawagak manan. Da kayo lang amin tinamnamag ang makatulong kanya. At agad yung maitulong ko kung Noel maraw. Agpid daw ako may ti pabor tata. Mabalin ka di amapan nyo kitaan ti nakisoswak a bakery. Itad ko kada kayo ta address na. Apay ayan, at nakati pa rin ako. Kala at kaya ko apasuknalan din ang isungkunang apanaderya. Sa bali namin ang tagparparit na kanyak tata. Pasladasan ang nasaya at mapaspasamak. Tunggal awagak ti kasosyok. Adoon na iti rason na. Tunggal damagak no adda natubo mi iti mano abulan na panag-operate da. Kasta ka din. Nakaskas daw at talaga. Isungor na intorturod kung tagpatulong ka na kayo Tata Pilo. Panaderya tinabayagan ang negosyo yo. Patsyak adakil ti maitulong yo kanyak.
Amo yung matadakilin agatan ti napaluspusak para iti dayja negosyo. Isong agpakpakasyak kung makada kayo, tata. Sige nga ron, Noel. Siyak di makaamaw. Itan mo kanyak di address na na intunbig at mutlay. Mapanak adagaw na nawayaan. Napulig ang gandaan. Tapos mauman tayo mo na. Anya ti estado di Baker ay anak isukuna. Agyaman ak, Tata Pilo. Kapag iso, ni Tata Pilo ito umawawag. Hello, Tata Pilo. Hello, Noel. Nakita ko si Baker ay ibagbagam anak isukuna ang baraw. Ket, kumusta, Tata? Mayat ka dito estado ti bakery? Awan ka dito ng mga pagdanagak? Noel, saan anasayaan di kasasaan ni Baker ay? Anya ti kaya ti asawang Tata Pilo? Anya ti natakwatan niya iti papanyo iti lugar. No sa dino tayo ti bakery. Awan ti kinapuno na itiladawan kay patpatulod na kang kabaraw. Sana may yanatong iti punaw ang kasasaan itatay-tay apanadirya. Anya? Ato kadang iti arwatan ijay kay makita na kang kay tiladawan saan apod daw. Awan ijay. Panak ko na. Nang iti pala ang sigo na arwatan iti tayo ang bakery ng aramatan na. Iso nga atapal na ang mga noan at isabalan ng usaran na iti kwarta na ipatpatulod ba? Diyos ko. Sayang laan na diyak nananon di kasukpun ba? Nagtitilaan ko ang trabahador na iti bakery iti nakasarita. Nagdamag kayo kadi kadakwada, Tata? Wain, parao. Makumigom ka no di busta, iti maro anegosyo kay patakder na. Kat jay bakery, iso ano badlan na jay sigaw. Mamati ang kay di maro anegosyo di kasukpun mo, di pagmagadag iti trabahadaw, anang aramatan na iti kwarta kay patulod mo Noel. Jay sukpun ba? Ti awan nagbain? Isumot lagay matunggal awagak saan na sumungsumbat. Kanayon ka no abi si EJ Bakery. Ngam saan mo't gaya mapod no dagiting bagbagana. Kanya kay di plano kita. Ikagubak ti mangalay ti bakasyon ko, Tata Pilo. Masapol nga green nisot kami adwa. Itatadakan dito Pilipinas, anya ti plano nga aramidon. Mapan kami ka ni Tata Pilo iti lugar nga ayan ti bakery, Marisa. Saan nga mo ti kasugpon ko, ang nagawid ak dito Pilipinas. Masapol ang makita ka mismo, noan niya ti kasasaan di bakery ang nakisugponak. Ay, anyaman ti makita mo no maamwam, agparbeng ka kuma. Idahalan mo iti legal ti amin. Diyak kaya't ama pasubo kalakay. Di kagdanag, Marisa. Masapol lang nga maamuak ti podno. Nagrigrigatak ti kwarta nga insugpon ko kunkwana. At agayam, imbawat na iti sabali ang negosyo. Inaramat na lang ti kwarta tapno makaipatakbor iti sabali ang negosyo na. Masapol nga amuam pa iti kinapudno. Kan nasaya at takadomi Tata Pilo. Saan ka kumaamapan ijay asikalaang nga agmaymaysa? Kan aganad kayo kan ni Tata Pilo iti ipapanyo iti dayja a lugar inton bigat.
Paiso ti amin ang natakwatan ni Tata Pilo, Marisa. Anya? No kasta? Talaga alino ko na kadadya tao. Wen, awan na pulos ti nagbaliwan ti sigod a bakery na. Sana po no dagiti ladawan nga impatpatulod na kanya kabayatan ti kaadda kay Balasyo tao. Anya nga ron ti aramidam ita. Anya ti planom iti tao anang alilaw kan ka. Iyaman ko na iti abogado. Ipakitak ti amin a resibo dagiti impatpatulod ko a kwarta iti dagiti a tao. Kastamot ang dagiti conversation mi iti cellphone. Diyak ipalubos asaan nga agbayad iti inaramid na panangloko kanyak. Masubot mo pa'y nga tati kwartam lakay. Tsaka mo. Nga milaban ko dayto eh. Masapula sumbatan na dagiti inaramid na kanyak. Hustisya ti kasapulan tayo itabakit. No pa'y kasta. Saan tayo asumuko amang tunoy ti arapaap tayo? Kasanon ti trabaho mi di Korea. Di kag danagtag subla ka di Marisa. Kat iti pa nagsublik. Ikagumak ti agornong para iti kabukbukudan tayon ton a bakery. Di makuna tayo akukwa tayo at talaga tinaipataknar. Sana nakisugpon tayo lang babae iti kwarta. No di kat mangipataknar tayo iti kabukbukudan tayo a bakery. Anag taod iti gaget ken panagsakripisyo tayo. Nagsakit man ang Emmy, lino ko naklagayam ti tao ang nagtalkak. Nagrigrigatak dito'y balasiw tao ti kwarta nga impatpatulod ko kankwana. Ididamo, natangsit ti awanan bain, iso ang nagfailak iti kaso manang. Nalabit ang narikna na asa anak amang rabrabaklaan, idi na nga bugado akon, iso a dinardaras na tinakiareglo kanyak. Insubli na amin na kwarta nga impatulod ko kankwana. Kat umdasan day ta nakabang-aran mi iti asawa, ta na isubli tinagrigrigatak iti balasiw taaw. Itamana nga daapay laang dito'y Korea, kat iti mabiit, makaurno nga kon para iti arapaap mi abukod mi a bakery, apatakder mi apaman nga agsubli akon dita Pilipinas. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Noel. Noel, pagayam ko, talaga narigat itanti ang talaklatan. Panunutom laangan daytoy nga ibagak. Dagitintupay na bayagan nga amamom, posibli pay laang alukwen da kano maipapanan iti kwarta. Kasanon tupay yan dyan na amamom laang iti cellphone, wano iti social media. Saan ko nga ibagbaga nga amin kat manangalilaw pagayam ko? Nga makapalading ita panunutan, akaadwanan ita ti kasta akita ti tao. Kasayaatan matlaang tinaibagam iti kaudyan na paset ti surat mo, ada kayo laangan nga agasawa ti agipatakder to iti arapaap mo a negosyo, apaman ang makasublikan dito'y Pilipinas. Iti kasta, hands-on ka, kan sigurado ang mabantayam a naimbag ti ibangon nyo a negosyo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biya. Pinto
mapunas dito'y lagi. Pagiti naglabas asaan kan panubo. Liday kan ragsa. Jesus.